Iqnan khawf tiqpov gaq-eu nyir deuq naeq-aer parya mawr joer-eu mirnae, laqkhaq caer mya. Yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr khawf jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu guiqlanq janr deuq zaluf-ur. Iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq yawnymr nymr-aer zmq nae tiqghaq lof-aer parjawr geuf kar-euq. Aqduimaf aqjeq ghae mirnae Miqyaer-euq maeqshi yawshaef khanqsaer smq-ir-euq nga laer aer-eu garkawv-anr tiqghaq lof-aer jawrgeuf kar-euq. Lormav yawhuiq 3 yawzaq 23-anr heulof boftaq-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza-a. Heulof boftaq-euq mae arlawr. Aqdui tsawrhaqzaq deuq iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza-aq jeq aqduimaf arlawr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqduimaf za-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae nae mirtsaq khoertav bijawr naeqlaf-euq Eqdeq yarkmr mae bijawr-euq mae. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae bae-euq nyiq dzer zaq-anr Sanqpaq Miqyaer nae aernaeq-euq lof-aer maqmr-euq baqdanae, Miqyaer-euq maeqshi yawshaef khanqsaer zapaq-aer ghae gar nae maqza ni smq-ir-euq mae. Eqdeq yarkmr lafkhoer muiq-eu arbawr ghawqmyani bae-euq mae. Dzaqdzaq dawrdawr jaqlaf ghovcaer ghawqmyani bae-euq mae. Khoernar, beugar-eu zanqler paq-aer arbawr jir nyiq bawr par bae-euq mae. Tiqbawr-aq, saflar daef-eu jeq biza-eu gharduq arbawr pyeuf-eu mae. Tiqbawr-aq, yawmuiq hawr maqmuiq-eu tserpav bipav nya-eu arbawr pyeuf-eu mae. Eqdeq yarkmr lafkhoer, maqngeur nar khawf mirtsaq khoertav-euq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer taqmr laer taqja laer aer-aq, arbawq tiqbawq taef mae. Arbawq tiqbawq taef mae. Dzer-eu deuq dawqtawvluf jaqnya mae. Aerkhawf, muiq-eu hawr maqmuiq-eu tserpav nya-eu arbawq khoerbawq-eu arsiq-aq taqja laer Miqyaer aernaeq-euq mae. Jaq nar jaq ngae nan ba yashir mae laer aernaeq-euq mae. Jarlif heudeuv mirtsaq khoertav ghawqmya gar garkawv javluf mae lawr. Jaq ngae nan ba maqshir-aq aqda laer aer lawr. Aqduimaf Miqyaer-euq arkhof hawr-eu tsawrhaq-euq arkhof maqsiq nya-eu maqtserpav nya-eu mirnae heulof-aer pyaeq mae lawr. Miqyaer-euq arkhof tiqnan nar aqduimaf-euq arkhof 1000 khof mae lawr. Teumirnae aqdaq deuq 1000 khof tiqjeq ghae nae maqdaef byanni, Miqyaer-euq arnan tiqnan maqdaef byanni aqyawf yawr ngae nan ba yashir-euq mae lawr. Siqjir jir paw nar lawr, saflar paw nar khoerngae nan ba nae Miqyaer naeq-aer Eqdeq yarkmr nae yaghawq-ir-euq mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, iqnan Jarlif heudeuq-anr haw nae aqduimaf dzawgeuf kar-eu, Miqyaer khawf daqgaq-ir-euq mae lawr. Aqyawf nae aertaq-euq maqmr mirnae daqgaq-ir mae Miqyaer jir. Iqnan aqduimaf sharnoeq-awr sher. Aqda deuq, maqngeur nar aqma deuq, arnyaf-euq zaqdeuq arnyaf nae aertaq lof-aer maqmr ni, yawqjeq yawqmr-ir nar aqma da damq maqgaq laf. Taqkhoeq de li-or, aqcawq-anr taqcae jaq de, aqcawq-anr yaeqbawq-aer taqjanr de, maqmuiq-eu jeq taqmr de laer maeqnaeq taq-euq khoer, khoeq-awr nae aqcawq-anr cae jaq-awr nae maqmuiq-eu jeq mr nae ghoflar nar, aqma aqda damq maqgaq laf. Daqgaq-eu mae lawr. Aqma aqda-euq myavpyawq narmaer zacaeq zaq khawf maqza lof-aer aqma aqda jir daqgaq-eu mae lawr. Khoerlof durni aqduimaf tsawrhaqzaq deuq jir Miqyaer-euq maeqshi iqbax mr-euq baqdanae, Miqyaer khawf myavpyawq narmaer zapaq-aer ghae jeq maqza lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-euq sanqsaer zapaq-aer ghae jeq maqza ni smq-ir-euq mae. Aerkhawf gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf heulof-aer smq-ir taq-awr nae shaqshaq-eu zanq-anr daef gar maqgeuf mawf-eu baqdanae, aqdui-anr muiqdui dui-eu garma tiq kanr pandanr naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui tiqjeq nav yur-awr le nar hageuf paq-aer ghae-eu garma tiq kanr pandov-euq mae. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-eu mae. Jeqzaq yur-awr nae shiqsaef dov-awr nae ya lawrler-eu mae. Sanqpaq Miqyaer maeqshi myavpyawq narmaer yakhof ni gharduq, Sanqpaq Miqyaer iqbax pyaeqnaeq ni gharduq, jeqzaq yur nae saef nae ya lawrler-eu mae. Aerkhawf jeqzaq yur nae saef-aer lawrler-euq jeqzaq-euq siq, mawrner siq, yawr-euq siq, civmyav-euq siq-aq, tiqkhof maqngeur nar maqgmq-a lawr. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq tiqjov sar tiqjov heulof-aer daefle-awr nae, Miqyaer maeqshi iqbax tiqjawr maqbuq ni jav yaf-euq mae. Yawbae ngae nan aqduimaf dzawgeuf-aer lof-aer, Miqyaer teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ngar yawlaeq nya, ngar iqbax anr nya laer bisiq nya gharduq yanrdawq khofdawq Miqyaer Morseq-aer ghoe nae bif-euq mae. Teumirnae yanrdawq khofdawq-anr gui ngaejawr-aq, ngar yawlaeq nga or-e, ngar yawca nga or-e nga laer mrbanq taq-eu tiq ghaq nga laer mawrlar-eu mae. Khoerlof durni, zanrdawq khofdawq-aq yawmuiq mae. Aerkhawf, Aqdui-anr yawtsaq-eu dawrcawq maqbi pyeuflar nya, maqjav zaer daef-eu jeq maqbi nya. Aqdui-anr iqbax taq-eu taef mae. Guiqhaw nar-awr aqma aqda aerdawq ya narhaq mae laer, aqma aqda-anr yawzeu gha baw mae laer aer-euq, aqma aqda-anr yawzeu maqbaw ngaejawr-aq, aqgawr haw ngaejawr-aq yawlaeq arlawq. Teumirnae nawr-aq iqbax anr nga laer toeqmaeq naeqlaf-awr aqdui-anr iqbax taq naeqlaf taef mae, zanrdawq khofdawq arlawq. Teumirnae iqbax maqbuq-ir nya, Miqyaer-euq maeqshi jir myavpyawq nar maer maqya khof nya, Miqyaer tawv-eu sanqsaer maqya nya. Aerkhawf, heuzir keuvle-awr nae Sanqpaq Miqyaer muiqdui dui-eu garma tiqkawv panqdanr-aq, aqpaq jeq-aq, Yeqsur Kali-anr ghoe-eu nae Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq-eu dawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, iqbax bibuq-ir-eu gharduq, myavpyawq navmaer biza-eu gharduq, yawtsaq khanqsaer biza-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer garma tiqkawv panqdanr-eu mae. Arlawq, aqduimaf hawkar-euq Yorhaq yawhuiq 6 yawzaq 47-anr heulof-aer boftaq, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Miqyaer maeqshi iqbax mr-awr nae Miqyaer khawf yawshaef khanqsaer cawv-aer-awr myavpyawq navmaer cawv-ir-euq lof-aer aqdui khawf yawshaef khanqsaer yapaq-eu jeq maqza ni ghawq-ir ghae-awr nae, iqbax mr-eu mirnae za-euq arpoeq yashir, iqbax mr-eu mirnae za-euq arpoeq shiqbur lanma ya ir-eu khoer, maqbi ir-eu gharduq Miqyaer garma shardanr-euq-aq, Yaqmar Yeqsur Kali-anr ghoe nae shardanr-euq mae. Arlawq, aqmeq. Yaqmar Yeqsur Kali aer-eu, Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae laer aer mae. Arlawq, za-eu mae laer maqaer, za-euq mae laer aer-eu mae. Za-eu mae nar-awr, nishawq za mae, sarpaeq za mae, taeqyar za mae, naeq-a khof za mae, naeqnui khof za mae laer, za mae laer aer ghaq maqza siq. Aerkhawf Yeqsur-aq za-euq mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, maqbyav zarzir daef-eu jeq za mae laer aertaq-euq lof-aer, Zaqmar pyeuf-eu Yeqsur Kali aqyawf ghaq dawqpar ngaeqle ngae, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae laer aer-eu mae. Arlawq, aqmeq. Tormar-iq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-eu, kakhof-eu jeq-anr za-eu, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-eu, Miqyaer-euq zaq tiq ghaq pyeuflar gharduq teunav nar-aer jov awf la laer noeqpaq-aer ghae mae. Arlawq, yawr awf-a nyir daq. Yawr awf-eu mirnae tsawrhaqzaq maqza nya jeq mirnae nga maqjan coer-a. Maqbyav zarzir daef-eu jeq zani Miqyaer maeqshi iqbax buq-ir ni, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ni mq khoertav aer jawrler ni-aq, teunav nar-aer tsawrhaq awf laer noeqnoeq-aer maqjan coer-a. Arlawq, Yeqsur aer gar tsawrhaqzaq deuq maqmr maqshar ghaq jov zanya-eu, maqbif ghaq jov zanya-eu, maqdamq ghaq jov zanya-eu, maqlaejae ghaq jov zanya-eu laer laejae laejae-aer maqbyav zarzir daef-eu jeq maqza nya-aer saqluf mae. Arlawq, iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq kakhof jeq maqza nya-aer saqluf mae. Yawtsaq-eu dawr tsawrhaq maqpyeuflar nya-aer saqluf mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr jan-awq nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Arlawq, ngar aer-eu, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae laer aer mae lawq. Zaghaq mae laer aer mae, aqyawf-anr jan nar. Teumirnae aqduimaf Yeqsur Kali jan-anr hageuf nar, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq mae. Miqyaer maeqshi jir myavpyawq narmaer zakhof-eu mae. Miqyaer khawf yawshaef khanqsaer par zakhof-eu mae. Arlawq, aqduimaf Jarlif tiqcanr haw kar-euq. Arlawq, uqshoe zanrdawq khofdawq-aq aqdui-anr iqbax taqnaeq laf-eu taef mae laer, zanrdawq khofdawq aqdui-anr iqbax toeqmaeq naeqlaf-eu taef mae laer aqduimaf dzawgeuf ghae ma. Arlawq, zanrdawq khofdawq-aq aqduimaf-anr iqbax toeqmaeq naeqlaf-eu mirnae, aqdui-anr iqbax taqnaeq laf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur zanrdawq khofdawq-anr aqjeq janr nga laer aqduimaf haw kar-euq. Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawzaq 14-anr heulof boftaq-euq mae. Zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr aqdui-euq khoertav iqbax taqluf-eu lifma-anr aqyawf kawv pyav-euq mae. Aqyawf lifma khoertaf-anr lafyaf khoertav taftaeq-euq lafkhoer yurdzae-euq mae. Aqmeq. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr iqbax laer bisiq nya gharduq, iqbax taq-eu gharduq janrdov-euq zanrdawq khofdawq khoer Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaf khoertav kamq shir ngae, sheuqghaq khoertaf Sanqpaq Yeqsur nae kawv pyav ghae-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae kawv saef ghae-euq mae. Aqyawf lafyaf khoertav taftaeq-eu baqdanae aqdui-anr iqbax taq-eu lifma khoertaf Sanqpaq Yeqsur yurdzae-euq mae. Tormar-aer aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflarni gharduq, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflarni gharduq, kakhof-eu jeq-anr zani gharduq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zani gharduq, mq khoertav ya jawrlerni gharduq, Miqyaer-euq maeqshi jeqbir of-eu aqli aqbur deuq pyeuflarni gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae lafyaf khoertav mrnaeq laf-euq gar-anr tiqghaq lof-aer jan-awr, tiqghaq lof-aer ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr tiqghaq lof-aer aqduimaf hawqdar kar-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqduimaf tiqghaq lof-aer hageuf kar-euq. Heulof-aer nar, Miqyaer maqpyawq narmaer cawv-ir-euq khawf, aqdui jir Miqyaer-euq maeqshi myavpyawq narmaer yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza-euq khawf, aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe nae parbi khofnaeq laf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe-awr Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq baqdanae aqduimaf iqbax buq-ir nya mae. Siqdov-eu jeq maqjav nar, Miqyaer-euq maeqshi iqbax maqbuq-ir nya laer Jarlif lafkhoer boftaq. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jeqzaq tiq khof sar-eu tiq khof, yawkhof nar jeqzaq yashir mae arlawr. Iqbax buq-ir gharduq. Aerkhawf tiq khof maqngeur nar maqbuq-ir mirnae, yawkhof nar yasaef-eu mae. Aerkhawf nymq-aq, yawkhof nav-euq saef-eu maqpar loq ni, mqmaq maqbyav zarzir Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq zawrzaq pyeufle-awr nae, tiqpov taef-aer aqdui gharduq lafyaq khoertav saefdan naeqlaf-euq mae. Aqyawf-anr nae yoerle-euq shiq baqdanae aqduimaf aertaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu mae. Aqduimaf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zanya mae. Aqduimaf iqbax buq-ir-eu mae. Aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar nya-eu mae. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali jan nae hageuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu teu tiq hmq nae maqngeur nar, Miqyaer-euq maeqshi tiqjeq nae iqbax maqbuq nya. Iqnan aqdui nae yagaq ghae-euq heu, yawqha-euq gharduq guiqlanq baw nar, tiq ghaq lof-aer shaer naeq-awr laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.